الله والله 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 الله والله والله. الدورة الشرعية 22 في الفترة ما بين 23 من ديسمبر إلى غاية 26 من ديسمبر من عام 2011 بحضور ثلة من أهل العلم والاختصاص. للمزيد من المعلومات يرجى زيارة موقع الدورة على الإنترنت أو الاتصال على هاتف المؤسسة أو البريد الإلكتروني. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين أفضل الصلاة وأتم التسليم. أحمد الله عز وجل أيها الإخوة والأخوات أن يسر هذا اللقاء معكم، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وقد اجتمعنا في بيت من بيوت الله نتلو كتاب الله ونتدارسه بيننا. أسأل الله جل وعلا أن يجعلنا جميعا ممن تحفهم الملائكة وتغشاهم الرحمة ويذكرهم الله تعالى في من عنده، كما أسأل الله تعالى أن يجزيكم جميعا خير الجزاء على هذا الحضور الطيب المتميز، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يستعملنا وإياكم جميعا في طاعته. بالأمس في الحقيقة ألقيت محاضرة حول الشباب في هذا المكان المبارك، وكانت مدة المحاضرة تقريبا ساعة وربع، وتكلمت لمدة ساعة ظانا أن الإخوة والأخوات أسئلتهم لا تتجاوز يعني الربع ساعة، فإذا الأسئلة أصبحت بعض مواضيعها أهم من المواضيع التي طرحت في المحاضرة بصراحة. فاليوم سأحاول أن أختصر بإذن الله تعالى في المحاضرة حتى أستمع إلى عدد أكبر من الأسئلة. أيها الأحبة الكرام، تقدم معنا في كلامي وفي كلام عدد من المشايخ في هذا الملتقى المبارك، ونحن في مدينة أندهوفن في هولندا في أواخر شهر محرم من عام 1433 الذي هو أواخر شهر ديسمبر من عام 2011، في هذا الملتقى الذي هو حول الشباب، إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. تقدم الكلام عن أهمية مرحلة الشباب ولماذا الاهتمام بها، وكيف كان أكثر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم هم من أبناء هذه المرحلة، من أبناء مرحلة الشباب، وكيف كان صلوات ربي وسلامه عليه يتعامل مع الشباب عندما يتعاملوا مع أخطائهم أو عندما يتعاملوا مع حماسهم أو ما شابه من ذلك من الأمور، كيف كان صلى الله عليه وسلم يتعامل معهم. أحيانا بعض الشباب يدخل إلى قلبه شيء من الشهوات أو إلى عقله شيء من الشبهات. أما بالنسبة للشهوة فكم من شاب لعبت به الشهوة لمدة 10 سنين ثم بموعظة واحدة قتل هذه الشهوة كلها. إنسان من شهواته مثلا شرب الخمر، من شهواته الزنا، لكنه لما سمع موعظة عن خوف الله تعالى ومحبة الله ولقاء الله نسي هذه الشهوة كلها وتركها وأطاع الله تعالى. فالشهوة تأثيرها على الإنسان أقل قوة وأقل إفسادا له من الشبهة. لكن المشكلة يا جماعة الشبهة لما تدخل إلى قلب الإنسان أو إلى عقله، فيبدأ الإنسان يقول نحن كنا نعيش في كذبة اسمها إسلام، الإسلام غير صحيح وليس هناك إله. مثلا لو دخلت شبهة الإلحاد إلى عقله، أو مثلا لو دخلت شبهة أن الخمر ليس حراما، أو أن الزنا ليس حراما، وأن الزنا كان قديما حراما ثم أصبح اليوم مع وجود الفحوصات الطبية والتحاليل المخبرية أصبح حلالا مثلا، ثم في السابق كان يزني ويتوب ويستغفر ويحاول أن يبتعد عن الزنا قدر استطاعته، لكن الآن لما صار يشعر أن الزنا حلالا، أن الزنا حلال، بدأ الآن يزني وهو لا يفكر بالتوبة لأنه لا يرى أنه فعل شيئا حراما. وكذلك يا جماعة ربما الذي يعني يشرب الخمر وهو يرى أنه لم يقع في حرام. هذه هنا القضية، أن الإنسان لما يكون عنده شبهة دخلت إلى عقله وأفسدت عليه تفكيره، صار كما قال الله عز وجل قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا. من هم الأخسرون أعمالا؟ الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
إنسان يعمل في أشياء يظن أنها من الدين وهي ليست كذلك. ويقول الله سبحانه وتعالى: أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء. فبين الله جل في علاه أن بعض الناس يزين له سوء عمله فيراه حسنا. وقد قابلت بعض الشباب ممن كانوا على الإسلام، فإذا ببعضهم تدخل عليه بعض الشبهات التي تشككه في دينه فينقلب ملحدا، أو ربما انقلب نصرانيا، أو انقلب هندوسيا أو بوذيا، ويعمل لذلك الدين ويبذل نفسه وماله وجهده وخبرته ووقته لأجل نصرة دين باطل. إذن كيف نستطيع نحمي الشباب أولا من الشبهات؟ هذا أولا. الأمر الثاني، كيف نستطيع أيضا أن نحاور الشباب وأن نكتشف ما عندهم من شبهات لأجل الرد عليها. أحيانا أن بعض Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tayyib, huna sa'atarjimu anil video litadrib al-madah tarjamah Faria Atsani fil lughatil Indonesia. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala asyrafil anbiya'i wa imamal mursalin nabiyina wa habibina wa qaidina wa qurrati a'yunina Muhammad ibn Abdullah wa alaihi wa ala alihi at-tayyibin wa ala ashabihi gurrimal yamin afdalus salati wa tammut taslim. Ayyuhal ikhwah wal akhwat, ana masrurun biliqa'i ma'akum. Baik, pada kesempatan kali ini saya akan menyampaikan tentang betapa pentingnya masa muda. Kenapa masa muda itu sangat diutamakan? Yakni pada zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, kebanyakan para sahabat itu berasal dari golongan kaum muda. Kemudian bagaimana tata cara Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bergaul dengan para pemuda tersebut? Maka hal yang beliau lakukan adalah, yakni pertama, beliau mengikuti gaya para pemuda tersebut, yakni dengan cara dakwah beliau itu beliau sesuaikan dengan keadaan pemuda. Kemudian semangat para pemuda juga beliau sesuaikan dengan dakwah beliau. Dan banyak hal lain lagi yang beliau lakukan terkait dalam tata cara bergaul dengan para pemuda. Terkait dengan kehidupan para pemuda, sebagian dari para pemuda ini terkadang hati mereka itu dipenuhi dengan syahwat-syahwat atau keinginan-keinginan, dan bisa jadi akal pikiran mereka itu juga dipenuhi dengan keraguan-keraguan. Banyak dari pemuda yang bergejolak syahwatnya itu berkisar ketika umur mereka 20 tahun. Namun hal tersebut dapat diatasi. Bagaimana caranya? Yakni dengan mendengarkan nasihat-nasihat agama. Manakala ketika syahwat seseorang seperti ingin minum khamar atau syahwat terhadap ingin melakukan perzinahan, maka hal tersebut dapat dipadamkan ketika ia bisa mendengar nasihat agama yang disampaikan, seperti takut kepada Allah Subhanahu wa taala, kecintaan kepada Allah, bahkan keyakinan untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Hal tersebut dapat memadamkan syahwat yang ada pada kehidupan pemuda. Maka ketika syahwat itu hilang dan dilupakan, di sanalah para pemuda bisa kembali taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun pengaruh syahwat atau keinginan yang ada di dalam jiwa seorang pemuda sedikit kuat dan merusak terhadap diri mereka daripada pengaruh terhadap hal-hal yang syubhat atau yang bisa meragukan mereka. Namun masalahnya di sini adalah pengaruh syubhat ketika masuk ke dalam hati dan pikiran manusia, maka pikiran mereka akan terkontaminasi dan mereka bahkan bisa berpikir, sekarang kita hidup di zaman yang banyak kebohongan. Islam itu
sebenarnya tidak baik. Kemudian di luar sana juga ada Tuhan. Mereka bisa berpikir begitu karena adanya sifat syubhat yang ada pada diri mereka. Bahkan bisa jadi mereka juga meragukan bahwa khamar itu haram, atau bahkan berpikir bahwa zina tidak haram, dan menganggap bahwa zina hukumnya haram itu hanya berlaku pada masa lalu dan pada saat ini menjadi halal. Hal tersebut mereka sebutkan karena beberapa faktor, misalkan karena mereka mendapat penelitian kedokteran atau bahkan daripada hasil analisis laboratorium. Hal tersebut mereka jadikan sebagai acuan bahwa zina itu halal. Padahal pada zaman terdahulu, ketika orang berbuat zina, maka mereka akan segera bertaubat, mengucapkan banyak istighfar, berusaha menjauhi perbuatan zina dengan seluruh kemampuan yang mereka miliki. Namun bukti faktanya sekarang, ketika seseorang merasa bahwa zina itu sudah halal, maka seketika itu mereka melakukan perbuatan zina dan mereka tidak lagi berpikir untuk melakukan tindakan taubat, karena dalam pandangan mereka tidak ada lagi keharaman yang ada dalam melakukan perzinahan. Begitu pula ketika mereka minum minuman keras atau khamar, mereka tidak lagi melihat letak keharaman yang ada di dalamnya. Inilah klaim manusia sekarang, ketika syubhat telah masuk ke dalam akal pikiran mereka dan merusak pandangan bahkan akidah mereka. Terkait hal tersebut Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala." Yang artinya, wahai Muhammad, apakah perlu kami katakan kepadamu siapakah orang yang paling merugi perbuatannya? Maka siapa mereka yang paling rugi perbuatannya? Alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Yaitu orang yang sia-sia perbuatannya dalam kehidupan dunia. Bahkan mereka mengira mereka telah berbuat sebaik-baiknya. Dari ayat tersebut dapat kita lihat, mereka berpikir bahwa mereka sudah melakukan kebaikan untuk agama, padahal sama sekali tidak. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Fatir ayat 8. Afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana fa innallaha yudhillu man yasha wa yahdi man yasha. Yang artinya, apakah pantas orang yang dijadikan terasa indah perbuatan buruknya lalu mereka menganggap baik perbuatannya tersebut? Sesungguhnya Allah menyesatkan siapa yang Dia kehendaki dan memberikan petunjuk kepada siapa yang Dia kehendaki. Allah Azza wa Jalla telah menjelaskan bahwa sebagian manusia di dunia ini, amal buruk mereka dihiasi setan dan mereka melihatnya sebagai amalan yang baik. Saya seringkali bertemu dengan beberapa pemuda yang beragama Islam. Ketika sebagian dari mereka telah dihinggapi rasa keraguan atau syubhat yang bisa meragukan atau menghancurkan akidah mereka, seketika itu mereka langsung mencari tempat berlindung, atau selain Islam mereka bisa menjadi orang Nasrani, Hindu, bahkan Buddha. Mereka berbuat hal demikian terhadap agama, padahal dia sebenarnya menipu dirinya sendiri. Hartanya, kerja kerasnya, pengetahuannya selama ini, waktunya dikarenakan ia keluar dari agama yang dianut keluarganya. Jika begitu, bagaimana kita akan mampu? Bagaimana kemampuan kita untuk membawa para pemuda keluar daripada keraguan tersebut? Mungkin hada faqat minni, afan ala kullil khata'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.